Pas Bang Pulung lagi main hujan-hujanan bareng adik Bang Pulung, tiba-tiba ada yang komen kayak gini nih guys. Bang, tolong buatin set panutanku. Topi jerami, mata merah, jenggot BNL, baju Itachi, kaki nyeker. Aku udah subscribe and like. Terima kasih ya yang udah subscribe and like. Yaudah guys, kita gaskan aja ya. Oh iya guys, sambil Bang Pulung buatin setnya, bantuin Bang Pulung tembusin 100k subscriber dalam seminggu. Selain itu, Bang Pulung akan bagikan 2000 diamond bagi kalian yang sudah paket lengkap guys. Nah, kalau udah kalian jangan lupa kirim emot seperti ini ya di komentar. Nah, gak kerasa setnya udah selesai nih. Next, kira-kira set siapa lagi ya?